بعد أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والعاقبة للمتقين، ونشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله النبي الأمي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وآل بيته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إخوة الإيمان، أهل نور الرحمن في قلوب المؤمنين وكافة المسلمين والمسلمات، فأحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lenki tenenŋe. Awar axi ke ana dome Ibrahima bun Hamad bun Amir Musa. Nan bugu lenki tenenŋe ke, Allahu tabaraka wa taala xaso barkante ke be o ga noxonŋa ke ŋa ni banan xaso. Lenki i na naxato. Makkankon jaatendi. Malinkon jaatendi, lenki ni a sikko. Wa nasarunun xaso sinen xaso tummundi. Lenki ni a tammundi. Lenki ni a tammuɲa. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲagan ke da xa kuncu danŋa. Xasu ku hilli jammunda xeeri, Alla ga na kini ke da xa kuncuyi. Mawdu be go ma hallen ke har sa o diga munu lahiya ke xibaare ɲa di. O da lahiyan ko a ga sababu moxo be. Nan giri Nabillahi Ibrahima. Nalli Allahu tabaraka wa taala da muro moxo na lahiyanu ku bugandi ti Allan kanni ɲeyi, Allan kanni ku an kiɲene, na sababu ɲa lahiyanu ku tiwunta kiɲeniya. I horo kunta kiɲeniya. A ga bakka bugu moxonu benu di, masala ŋa ke hay kuɲa kamma. Lenki mawdu be go maxa wa kiɲayi ken niya. Nan kehi. Na xarsi mberta. Na lahiyan xobo. Na ɲa lahiya. Ke xa muskilan gabe, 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 gabe ɲana dina ke di lenki. Gabe wa dabarini i nta kitentu. Gabe wa dabarini do yonki lungun bate do i na han bate wa kurnu. A na ɲi xa, an ga da dabari ti ken ŋa ni be, an ta wasene. Donc, sere xa ga na golle dabarina, an ga dabarina Alla da ŋa ni. Duro xota na dabari dalili xulle kamma. Surtout hube ga xo Alla bati. Ŋa na ken dabarina dabari dalili xulle ɲa kamma. Walizalika lenki darsun na ken ɲa kamma. A ti adami ijja'i li adhiyati li mustarika fi samaniha. Ti kebe a ga nta wasini. Wasayin bala a ga nta wasini. Al adhiyati al mustarika, nan kahu lahiya. Fi samaniha, a jonkondi. Nan kahu na lahiya jonkon bagandi. Ti ke an ta da. A ti wala tajuzu li shirkati fil adhiyati fi samaniha. Tanta daga na soro hilli sikki na xa to karago a ga nan kahi na ko jason bugani na jonkon bagandi na jagen xobo walma ke ŋa na gahe na nan xobo walma ɲogome nan taxawa ke ɲana lahiya ŋa ti ken ta gem. Ti ken ta gem. Ana de al mura'at al asli. Ken bire na lasili ke korosi, lahiya ke lasili ŋa joppe moxo be, lasili ke na korosi a ga n xaba dabari, dabari moxo be. Ken ni kan ŋa, wa huwa alla yujzi illa wahidin an wahidin. Ti lahiya wasini, a siri baane na bogandi, An na baganda wasina ɲimmi a da. Alla ba soron kapanga barajindi. Xa jonkon bangen ko hona cotisation bogandi mori ken na ken ɲa lahiya ti ke anta gem. لنا الأمر بالتضحية لا تبعض. Na sababu ɲa ɲamari ngari nanti lahiya nan bugu anta taxandini. Lahiya nta, a ra nta taxandini. O na cotisation bogandi, an ke ne sigiti taxandi, ke ne sigiti taxandi, o na ɲa lahiya, ti ke nta gemme. Parce que a ra ke la nta ɲa. Allahu tabaraka jalla wa ala, a mo ɲamari ke ŋa, annabi ɲimme ma ken debari, nde ko anta ɲana. Ke nta gemme. A ti ولما كان, a ti bire be a ga ɲa. من كان له شريك في الأضحية. Sere be kapalle ma ga na ɲa ga ŋa lahiya bagande da, xa ga ta xan kayina lahiyan bugandi, لا ينطبق عليه اسم المضحى. O ra nta xa sehena xa kun kamma nanti lahiya bagandanu. إلا إذا قام الدليل على الشرعية, ga nta dalili, sariyan dalili ga na ri. Ken ga hinda simman xawa ken pedi sariyan dalili ɲa lili na bangandi nanti a wa gemme manta gemme. Mi sariyan ga tanta gemme, a ra nta di sahana alhala su ka maganan kahina xalisin cotisation bagandi na lahiya xobo. Taxa kun ŋa ke ɲaana lahiya, anta sahana. على ذلك كان عدم إجزاء الأضحية المشتركة في ثمنها. Ta ɲa fo ya ga kebe ga nta gemme nan kahi, na jonkon taxandi me yi na lahiya bana xobo na ke ɲa lahiya yi. إذا من ضحى بالأضحية المشتركة لا يقال عن الواحد منه مضحى. Ti gella xa ga na ɲa xa ga na kahi na lahiyan xasin cotisation bugandi, o ra nta xa tini siri sira ŋa ni lahiya bagandana. إنما يقال عن الكل فقط مضحون. A xa benu su ga no tini lahiya bugandanu. Xa a xa ra nta ɲaana sere o ga tini lahiya bagandana. Parce que a ma lahiya bagandi. Ne ti lahiya bagandanu. A xa anta sahana. Parce que a xa ga hata a ga ɲa jama ŋa na ŋa ni a ɲa ti a ga na bare a bagandi, anta ɲa hana bane su da ŋa ni lahiya. والأمر بها الإفراد. Na ɲa xa ɲamariyen kinoyi nanti lahiya siri bane ɲaana bugandi. An ɲaana toxollo na kamma na ŋa ni la kamma lahiya ŋa ba siri bane. Ken bire, Alla ban koren kappa ŋa sere su na xa hanga wo yaba ŋa ŋa nindi. Alla na barajin cabatindi a xa da ŋa ni. Ya xa na cotisation bugandi, ken taxa sahana. Na sababu ɲa لقوله تعالى. Allahu tabaraka wa ta'ala dali Alqur'ana di, Suratil Kawsara. A ti ya, فصل لربك وانحر. فصل. Annabi xa salli banan kota xara, i ke Alla batu nan calli, salli ke ɲaana ko da لربك, an kama ɲa da ŋa ni, ke ŋa ni Allahu tabaraka wa ta'ala, وانحر. A xa nan borandi, an nan boranden dabari, yani, benu go hijin dingira ŋa, hadiya benu ga bakka ɲogomo xa ni bora. Nani a xa ni xursi, jaxo a xa ni xursi. Mais sere nta kappa, soro hilli nta kappa hadiya bane di, na ken bagandi, ken be ga joppene ti ɲogome ɲa, ken ɲa jonkon xoten ni. Na ken ɲa jonkon xoten ni, soro hilli sikko nta kappa, na ɲogome xobo na ɲa hadiya yi, ken lanta ɲaana. Ken ga ta sahana moxo be. Donc, soro hilli xaranta kayri ma soro sikki na cotisation bugandi na lahiya jaxen xobo, nan caxa ma ke ɲaana lahiya, ken lanta ɲaana. Mana nan xobo, nan caxa wa ɲaana lahiya, ken lanta ɲaana. Kamanne mo ɲamaray. A ti الضحية وليس لكلها. A ti dahiya ke be xa ga kahuna bagandi de, na cotisation bugandi, cancaxa ɲaana xa hoho da ŋa ni lahiye, lahiye. وقد أمرنا الله بها na ti Allahu tabaraka wa taala ɲamarni ti lahiya ke bakken ŋa bil kulli. Nan ta na lahiyan cuwa bagandi, walaysa bil juju'i. A ti nan ta na sikke yugo bagandi. Allah ta na jaxe muma ɲa bagandi. Allah ta na sugo muma ɲa bagandi. Allah ta na na muma ɲa bagandi. Allah ta na ɲogome muma ɲa bagandi. A ma ta na taxanden bagandi. Parce que a xa ga na ko jason bugandi sasa, a xo bari su ga da taxande, taxande ɲa bugandi, taxande nta wasene. An ke ga da parti ni ke be xalisin bugandi, ke lanta ɲaana nda lahiya yi. Allah xa ta timante ɲa bugu, a xo ku sasa ho hay taxande. Sikke wa wutuna di. Donc, ti ken biren ŋa an ta wasene. Harsa nan ta ke katta Allahu tabaraka wa taala diga xanne ke, Suratul Kawsar, li qawlihi fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika wanhar. Xa salli kamannen dangani, hadiya nun nan bore, lahiya nun nan kursi. A ga n be maxa moyi ga n dangani, an na bagandi. Aha. Xa, a xa nta kappa, na ko jaso bugandi. Soro 10 nda lingin ke dangani, ŋani lahiya bugandini, laba soro ku 10 ŋani ya na Allah ni kahinŋa barajen di. Barajen di. Allah na barajen kino sigi. Ke laba sahada. Mais ko jaso ke ga na dabartan, parce que basu tini ke di xasi ɲa bagandi. An xasi ke an ga da bagandi, donc, takke yugo a na maxa jaxe ke di, takke yugo a na maxa na ke di, takke yugo a na maxa ɲogome ke di. Ken takke ra nta ɲaana lahiya nda. Ke ya n pami. Parce que fo a timmante ɲa n bu. Mais an ken xalle ke ni taxande ɲi, kutte ɲi ni, kutte ra nta ɲaana lahiya. ولهذا لا يصدق عن جزء. A ti lahiya bakke nta sahana ti sikke yugo yi. Parce que a ga na kari sasa, sadanu naxati a ga ni, a ga soro naxati a ga ni, sadanu kargi a ga ni, a ga soro kargi a ga ni, sadanu tamme a ga ni, a ga soro tamme a ga ni. Basi ni ko jase mbugandi, an na cada ɲa wutunu. Ken cada be an ga na butu, ken lanta ɲaana lahiya. Parce que a timmante maxa bu, kutte ɲa mbuga ken da. Donc, ke ra nta sahana. A ti, فلا يقال نحرت نصف الساعة. O ra nta xa tini nanti an da tamse taxande bora, walla an da tamse taxande xursi, an da sugu taxande xursi, an da na taxande xursi, an da ɲoxon taxande xursi. Est-ce que o ra ke kono? Ke ra nta ɲaana. Parce que an ken taxande ken, an ga ra, an taxe ken taxande ɲaani. Taxande xa ra nta xursini. أو ثلث ساعة, ma taxandi sikkandi. لأن الساعة تنحر بالكل. Na sababu ɲa, tamise o ga na ɲa o ga xursini, ma ɲogome o ga na ɲa o ga a borana, ma na o ga xursini, o na muma ɲa xursini, taxande nta xursini. Taxande ke ga nta xursini, donc an ken taxande ke ra nta ɲaana tamsa timmante, a ra nta ɲaana na timmante, a ra nta ɲaana ɲogo timmante. Bon, an ken xa na timmante ɲa ŋaniyana, parce que an ti na i da o kahiya na bagandi, basu di ko jaso ɲa bagandi. Basu ga da taxinne ke be bugandi, ke lanta ɲaana an da ŋani tamsa timmante. Xa ra xa yaxu ŋa ɲa xa na kinun pamu. Ke be ga ra nta ɲaana, a ra nta ɲaana. Donc, a ti لأن الروح تزهق منها بالكل. Na sababu ɲa yonki ke be ga bakka. A bakka hate ke suwa di. Yonki ke nta taxandini. Tamsa baane, yonki baane. Bo a kun kara xasi ke, ko jaso ɲa bugani nanti baane su xalle na kitadi. Baane su xalle ŋa na kitadi, an da xursi yonki baane na, yonki baane ke an bakka. Ken yonki baane xa ra nta taxandini xa na xa, a ga ɲaana sababu na hoho xalle ke ɲa tamsa timmante. Donc, ti ke ra nta saya, ke ra nta sahana. وليس بالجزء. Ta nta sahana, a ɲa sikke yugo yi. A timmante ɲaani na bagandi, a wa gemmen ke da ŋani na lahiyan bagandi ɲimme da. Komo faren ga da dabari moxo be, ni ɲimme ŋanne a di n kore. A wa gemme. A rasulu nda dabari. Walma ken ga na ga he, n ga munda na soro kahu. A moyen ŋi n ke maxa, na lahiyan bugandi ɲimme dangani, na lahiyan bugandi soro 10 na ŋanniya. Mais a ɲi dangani lahiya, a na ɲi ko jasuma bugu, n ke me, n ke bahane an da bagandi. Na ŋanniya soro ku 10. Na ɲi dangani lahiya, i na barajen kita. Ka participation ɲagana daga bari nanti ken bere ŋa hohona, i parti ne ɲa bagandi, anta sahana. Wona Alla ɲaga famen po kala sinte, Alla gano daga famundi. A ti suruti sahatil adhiyati, lahiyan naxu, n carti lahiyan ga sahana ti sarti nu benu. O harni kun xa ko ken ni kanga, a hanan ni mani. Ken beren ŋa salamatun anil uyun al mudhi. An ga lahiya ke be bagandini. Mana salamatu al haywan al mudhi bihi min al uyubi. An ga lahiya ke be bagandini. Lenjuru maxa kite lahiya ke. Haywani ni daba ke be an ga bagandini. Xo moxo daba ni kuna xati be ko. Jaxe, sugo, na ɲogome. Ti wayiba yimma ke, wayiba ke be alfahishata. An ŋar ɲange ŋani yani, wayiba ke be bangante ŋani. A ga tuyinadi. Li hadith al-Barra'i ibn Azib. Barra ibn Azib hadisen dangani, a ga da hube kono dangani. Allah ya tahata, wa ken beren ŋa unwanu sifatu al-mani'ati al-ijja'i fil adhiyati fa anzir fi mahalliha. Ti dingira ke be, kabanden ga dabarini na ho bagandi, ho ga ɲaana sababu i na kaba ganta ɲaana lahiyai. Hinu dantanto na no, ku ŋa na kite, ke ŋa ɲaana sababu i, an ga ke be bugandi na ɲa lahiya, a ga kabene. A ganta xa gemme. A hana ɲani, mana hillani ɲani kawnu tadhiyati fi waqtin makhsusin. Lahiya n bakka waxati ya noxon ŋa, waxati ke be xerexerente gani. Anta gemme nanti sallen kota ɲani waxati su ga na liŋi nda na bugandi kundun ŋa. Ayi, waxati xerexerente ɲani, a ga bakka kendi. Wa huwa yabtadi min ba'di salati al-Eid. A waxatin joppeni waxati ke be. Sallen dangiyen palle. Wal khutbati bi nisbati li imami. A xa ga na ri salle ɲa n dabarini hina. Salle ga na dabari. Almami ni xutuban xara. Xutuban ga na xara nan dugute biranbe. Almami ni lahiyan kursi. Almami lahiyan kursi nden palle a ga maxa. A xa na xa lahiyan kursi. Hijun almami. Donc, sallen palle, xutubanun palle, almami ndi hadiyan kursi, a xa na xa hadiyan kursi. A da ban kundu ɲayi. Ke ɲa na gati, min ba'di salati al-Eid, wal khutbati bi nisbati al-imami, wa min ba'di jabhi al-imami dahiyatin bi nisbati li khayri al-imam. Almami ndi xutuban xara, mana sallen calli, a dugute, a di xutuban xara, a dugute, a di jaxen kursi. A ga di jaxen kursi, a ga maxa, a ga nta maxa, a na ɲamariyen kini soron ŋa, i ni lahu, i jaxon kursi. Aw mudiya zamanan qadr zaman zabhi li imam al adhiya. Ma ga nta almami maxa, Wucce noxon do ga tu nanti ke wucce xoni noxon di. Almami lahiya nta maxa xawsa len duguta halle. Xutubanun palle nan dugute, ke wucce me noxon di, a ga na ɲa ga almami maxa su a da xursi, xa ga nta maxa, sasa ke wono lahiyanun xursi. A ga na hay mitinu 10, 20 miti noxon di, xutuban palle xa ga bugu ken bere ŋa, lahiya ga nta almami maxa, sasu a na ɲamariyen kina xa yi, walma ken ga na ga he, minitinu 10, 20 halle, an ga na kiɲan kara na lahiya xursi, parce que lahiya a nta almami maxa. Ke wa sahana. لحديث بردة بن دينار. Hadise dangani, Burdata bun Dinari ga da ken pillo dangani. فعن بثر بن يسار أن أبا بردة بن دينار ذبح ضحية قبل أن يذبح الرسول صلى الله عليه وسلم يوم الأضحية. Ti, kebe ga hilla Burdata bun Dinar, nanti عن بثر بن يسار، أن أبا بردة، nanti Aba Burdata bun Dinar ذبح ضحية. A ri lahiyan xursi, قبل أن يذبح الرسول صلى الله عليه وسلم، sari faren gi lahiyan xursini يوم الأضحى. Banan kota. وزعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أن يعيد بضحية أخرى. A koni nanti annabi ɲimmen da ɲamari nantan cage lahiya ŋa na lahiya tana bugandi. A na ho tana xursi. Kebe ga xursi almamin kani, a ra nta xa ɲaana lahiya. An da wari. Dina ke hete a ra yimpi. Ke lahiya ɲaana maxa do sere makka ha jonkondi. Nkani manin tigi yere faren ga da ɲamari nan tanan cagay. Parce que a da xursi sari faren ga xursindini. Faren lahiya ŋa maxa. A ga na ɲa ganta faren maxa sallen palle, a na ɲamaru kini mo ga na wucce ɲo ga da tun ke wucce noxon da wa ɲini, lahiya ga ɲa almami maxa da xursi. An ga na xursindi hon tay parce que déjà nta almami maxa. Nka faren xalle ŋa maxa. Amma xursindan ken xursandan xalle xursi ti faren da ɲamari nan tan cagay. Sababu da a da xursi almamin kane. Ke hadise kundu. رواه مالك في الموطأ. Imamina Malik de ke hadise hilla Muwatta di. والشاهد أنه أمره أن يعيد الذابح لما ذبح قبله. Sababu da ɲamari ndan kine nan cancage lahiya ke sababu da xursindi almamin kane. Lahiya baganda na su an ga xurti moxo moxo. Salle ga na dabari nan dugute mana dalilu xulle kite nanti almamin di xalle xursa gelli sarti a ga almamin maxa. Ma ga da ɲi lahiya ŋa almamin maxa. An ga na xursindi almamin kane a bono xa sarti a maxa ɲi lenjiru xa ga da almamin kita. Ken ɲa ga ɲa sababu i na lelendi. A ga na xursindi ti ken sababu yi, ken ni lenjuru ɲa yi. Xa ga na lenjuru nta almamin ŋa, xa di xutuban xara nan dugute, a ho sire sallen dugute, xa ga bugu, a ho sire ŋa ni kebe almamin dan daga miside, a na xursi bane suna ŋari almamin di i xalle xursi, basu ndagi kande an na xalle xursi sikkan taxano. Gelle almamin ŋa ma ken dabari, a ga na toxo kanɲa di. Xa daga da batte kanda, ndi xallen xursi biran be bane sena dagi kanda, nan xallen xursi. Ma ɲimme ga ma hari katti da lemine denge di. Na dalile kita nan ta almamin di xallen xursi, nan xallen xursi. Ko na da kalla hiya buganda nu yere, sere be mella hiya ŋa nan xalle ŋa. An ga da bugandi ka hugan kan xalle ga yi. An na du kurosi, an na du tanga, an na maxa xursindi almamin kani. Xa ko jaso bugandanu ku. Lahiya nta xa maxa de, tiye xoni wa maxa, mais lahiya nta maxa. Parce que lahiya nta taxandini. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲa ga famiyen po sire, Alla ga no da xa famundi dina ke di. Wona Alla batunu. O ga Alla batunu. Annabi ɲimme ga ra gollen dabari, dabari moxo be ri xaro na dinge kundun ŋa, xaro moxo yunku ke linŋun payi na dabari ke be ga gommo ku cay na haram porondi. Nanti a wa ɲaana kundo ga ra ɲa kundu ta wa gem ayi. A na dabari xafu ɲani. Xafu ɲani. Aro lahiya ni sunna ɲa seganda fa. Lillahi lamdu ke ɲan koni. A segana ɲa gantanda ŋani. Ama wajabanga. Gella ŋa do lahiya bugandi baraje ɲa puru na lahiya bugandi baraje kita. Annabi da i matoncu lahiyan bugandi deja. An ga ken noxondi. An ga ken barajen kitana alqiyaman kota. Annabi ɲimme ga da lahiya be buganda ndangani ken man ken baga harsa. A ke ɲa da ga tamma ga mangana daga tambo, mangana daga kartu kartu nun dabari maxa gana daga koja som bugandi. A da ke su baga ba. Ama ke baga. Gella nga lahiyan baraji mundiniya, a segantanda ngani an ga annabi ɲimme da lahiyan bagandi. A ra bugandi matoncu da. Ke nga se. Gella nga hitana mundunu lahiyan piga hi. Aywa, a ga gana koja som bugandi hara a ganda ɲogome ɲa xobo. Anta ɲana lahiya yi de. A xara wa ciye xo di kitana na yiga. A ɲeme. Xana anta wa ɲana xara lahiya, anta wa sene bane su da. Anta wa sene. Wona ke kona Qur'an di bane su da ngana. A ga fami fa lillahi alhamd. A ga ma fami. Ama go jaragi o heti annabi ɲimmo, o heti xefaro, o na annabi ɲimme ngollu ɲa konno, a ga do ɲa mara na ko moxo be. Ke ɲanta. A ga gemanga fa lillahi alhamdu. A ga na ɲa ga ma gemanga dabari moxo be ga gemanga. Xa do Alla do annabi ɲimmen xalle nga mari ga do me ko nan targeni. Wona ken Qur'an di. Wona Alla ɲa ga fami posire. Alla na ɲinda xadangani. Ke sababu da. Dina ke heti arayimpi. Dina ke heti nke wo hutu moxo buru na dabari. A ga gemmin ke moxo be. Dina ke heti nanti nke ra wa kono, a kono moxo sire na gemundi hara gana ɲa do Alla xalle nga ma daga do annabi ɲimmen xalle nga ma daga na haram parondu soro ɲa xen kane. Anta ho soro de. An ga da denge daga moxo siri, Alla watu. An ga da koni na haram parondu moxo siri, Alla watu. A ti annabi ɲimmen ga da dabari moxo be, an dabari kundu ɲeyi. Annabi ɲimmen xayi men ni ke ɲeyi. Ke bo ganta tu, wona a tu da battenga, ga da gollen dabari moxo be, wona dabari da battenga. Wona gemu sawabanga. Ko haqala la ko hede. A do jaku Alla heru ku, kumpe de. Ɲana ti Allahu tabaraka wa ta'ala. ولحديث جابر رضي الله عنه. Na hadisi laga Jabir tunkan na dunga Jabir ma. قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ti faren calli ti يوم النحر, burandi kota ɲani, banan calle بالمدينة, ti Madinatil Munawwara. Faren calli toyi. A ti, فتقدم رجل فنحر وظن أن النبي صلى الله عليه وسلم قد نحر. Ga dugute ta, xortinte yugo wana ke maxa tenke yeli faren xursindi, ma xursindi, a jawo nan daga ta, nan xursinda ke maxa faren xursindi. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimmen da yigo ke ɲamari, ma ɲamarni nanti من كان نحر قبله أن يعيد بنحره أخرى. Sere be ga na ɲi, an ga xursindi ke kane, ma an ga burandi kane, ken bire, an nan caga an xursi hoke, ma an burandi hoke, an nan caga yi. Parce que ɲogomen burni, a ɲogomen ta xursini. Xa nanun do jaxo kun ŋa xursini. Xa sere be ga na ɲa an ga na ɲogomen ɲa bugandi lahiya ɲogomen xursini, a na xore ke boto na solle ɲa na soron ku modi ke ma ga na fati. A ti, ولا ينحر حتى ينحر النبي صلى الله عليه وسلم. Xa maxa ga ɲogomon bora. Xa maxa ga nanun xursi, xa maxa ga jaxon xursi, xa maxa ga sugun xursi, ma annabi ɲimme ŋa ni xursindi nan dugute manda borandi. An ga na dabara kane su, tiya na maxa lahiya yi. Ken bire o ra famu. وعن أنس. Na hadise laga Anas ay xadi. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، a xa ti annabi ɲimmen jaabi يوم النحر. Borandi kota yi koy mana, banan kota yi koy. Nanti من كان جابها قبل الصلاة فليعد. Sere be ga na ɲi, sare salle nga ɲaana, parce que hadamaren munta bana yugo do xortinto ɲini. Sasa, sare salle nga ɲaana an ken xorti. An da lahiya ma ɲogome, an da bora sare salle nga dabarini. A xa xadi tiyana maxa, lahiya nta maxa. O ta sarti ɲani, ma salle ɲan dabari. Xutuba na xare nan dugute, ken bire ŋa xa ga na dugute biran be yani, almamin kursinden palle, a xa na kursindi. Nxa gelli salle ŋa ma dabari, gellan ke ŋa da salle xere ŋa ta pafo, an da an xalle ŋa, an da timbangi ɲe ŋa, an da xannen kutu. Ayi, tiyana maxa. Allah yandi ga mentanu. Man na sagay. ويجمع بين الحديثين، to wa ku hadisu hilli o wi kapame, hadisu goni kapame kam ŋa xati, أن وقت الذبح يكون بعد صلاة الإمام والخطبة. Nanti hadisu ku hilli sisse, nanti waxati kebe, lahiya nga bakka, hadiya nga bakka, a ɲaana sallen palle, a do xutuban palle. Almame ŋa na sallen calle, a di xutuban xara nan dugute, ken bire ŋa, wa jabaha, a di kursi hon xa kursi, ken bire ŋa, a daga jaman kutten dangani, bane su ni xalle ŋa na bagandi. A ti وهذا في اليوم الأول, a ti keni kota hana ni. Kota hana, sallen kota hana. Ken ɲa mundunten ŋa lahiya gume su maxa. A lahiya nga maxa. Almamin calli nan dugute. A di xutuban xara. A di xursi hon xursi, maganta maxa da ɲamaren kene a xa na xa xallun xursi, sallen kota, ga maxa fo bane sini xallen xursi, sallen kota hana. Ken ɲa sirenni. Annabi ɲimmen da ken ɲa dabari. أما في اليوم الثاني والثالث، ويبدأ من طلوع الفجر. Nxa sallen bita hillandin do sallen bita sikkandi, lahiya ŋa bakka di. Xa ken da wutu kan paxati, parce que salliyen nta no. Gelli fajiri sarixu ga na yingita, Allah wa lahiyan xursini. Parce que fajiri sarixu ga yingi bane, ken bire ken da koy nanti lenkare. Na wutu gelli fajiri sarixu yingen palle, an Allah wa lahiyan xursini nan daga bara makkiye ŋa na kanu, ken ŋa xati su tanga maxa. Ya xona kona bangandi. Salle ke bita hillandi, a do salle ke bita sikkandi. O ti lahiya ŋa bakki di, xa bakki di koda. Fo yere xa mpamiya. Sallen kota hana a ga maxa. An ga lahiyan bugandini. Annabi ɲimmen da ken ɲa dabari. Annabi ɲimmen callen palle. A xutuban xaranŋen palle. A xursinden palle. Annabi ɲimmen tanken debe ŋa. Ken bire ŋa kebe ga xa debe ŋa ken ni almami ɲa yi. Almami nda sallen calle. A di xutuban xara. A di xursi hon xursi. A ga nta maxa da ɲamare kini nan tan xursi. An na daga an xallen bagandi. Sallen kota hana. Nxa sallen kota hana a ma kita maxa. Lenjiru yugo dan kita tamisen tan maxa, walma ken ga na ga he, a jonko ma ya maxa kota. Sallen bita hillandi, an da jonkon kita ma tamise be ga ni ken bire ŋa, an da kitan kittendi. Sallen bita hillandi a ma hiri. Gelli fajiri sarixu nda yingi, na wutu fajiri ɲinge ŋa o do kiyen xennen naxa, an ga na kita sallen bita hillandi an ga xursini. Bita sikkandi ken moxo bane. An ma kita sallen kota hana. An ma kita sallen bita hillandi. Sallen bita sikkandi ɲa ni an ga da kita. An da kita gelli fajiri sarixu haqqati, a daga an da ŋa na an na xursi. Wa nan da wutu gelli fajiri sarixu ke nan daga wara, makkiyen ga n daga xeno. A daga an da ŋa na an ga na kita waxati su an na xursi. A ɲeme. Kota hana an ma kita, bita hillandi an ma kita, bita sikkandi. Bita naxatandin kota ɲana an ga da kita, hari an ga na xurusi an taxa ɲana lahiya xadi. Na sababu ɲa, bito hilli ya munduncen ni sallen palle. Sallen kota hanan dangiyen palle, bito hilli saxa kamma soron dangani soro ku benu a ganti maxa i ma kita. An ga na kita bita hillandi a daga an dangani, an ga na kita bita sikkandi a daga an dangani, an ga na kita bita naxatandi ciyani lahiya ya xadi. A husire ŋani kebe, kebe annabi ɲimmen ga da dabari, a ga da bari su ɲamari an dabari, kenne a ga maxa, sallen kota hanan na xurusi. O ga konore kebe dabarini. Lahiyanu naxati a na kandi de, lahiyanu karge a na kandi de, tammo a na kandi de, an ga na tanni su xurusi. Annabi ɲimmen da ke ɲa ko, Alla da ke ɲa ko, a ga maxa an na bagandi. Fasalli li rabbika wanhar. A ga maxa an na bagandi. A ga nta maxa bita hillandi, an ga na kita. A ga nta maxa bita sikkandi. Manin ciga ga sage sage ne kiri, parce que ke ga xororo ɲana no. A tamiso nga bogana ku xursi lenki. Xumbano na ku xursi, xumbane hallo na ku xursi. Na toxa maxa almamin xursinden palle, an ga da toxono ŋa na toxono yonki linŋu ɲa dangani, parce que i ga bo xumbani. An ke na semanke mbane a haqqe na lahiya kiri ba. Debe ni miskine nga be ɲana no, i haqqe nga lahiya ni kudi. Menjanŋun paqqu ŋa di, taxallemun paqqu ŋa di. Haqqe gumen ga be ɲani, a xursi ti ko xani kawma me. Haqqe be ga xa ga yigana xana yiga, haqqe be xa ga bagandi na xana bagandi, haqqe ke be ga na toxono ŋa. Donc, a xani tiwun kawandi, a xani yiga. Xa maxa siga ga dangi na maxa de, sallen kota hana ga dangi na maxa na toxa maxa de, maxa sigi sallen bita leni ga dangi na toxa maxa de. Si parce que i gabo, sere i wa gabo na Alla daba. Nti Alla ko mo nga be ɲa haqqen na di. Donc, fo na ke a famu. Gella ga na ɲi xadi, an da jaxa bane ya kita an ga da kari. An da an kore lawayi gana jako ahi tanna ho bugandi. Na sadaqi sere jako ahi. An ga na dabari falillahi alhamd. An da an kore ngara wayi gana bane xada yiga. Mais an ta xo beni. Awa kuyini, mais an ta xo beni. Kenan pami bane simaxa. An ga hata ngara lahiyan bugandi, an do Alla an xobe. A korobince nta xobene. A benne nta xobene. A yonkolla nta xobene. A hate nta xobene. A ɲime nta xobene. A katoye nta xobene. A xotte nta xobene. Ke su yigene bani a ta xana xobo ken ta ɲana. Hari sere ga na ti hajo ŋa Alla yan patenŋa. An na kinna ya. A ɲime la higantayi. Xa nta xobene de. An ga da xobo bane, lahiyan bono. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲa ga famin fo sire. Alla nin da ga famundi. Ken ɲa ni lahiya bagandane su ga da an na du xursi. A ti, ken biren ŋa an na du famu, an ga lahiyan xursini waxati ke be, an na du famu, a ga xursini waxati be, an na ken ŋa xati tu. ويستمر وقت ذبح الأضحية إلى مغيب شمس اليوم الثالث من أيام النحر. Ti lahiya bagande. Awa kontinini. Na wutu sallen kota hana ŋa ma kita. Sallen bita hillindi an ga da kita. Awa kontini na ŋa ma kita sallen bita hillandi. An ga da kita sallen bita sikkandi ɲi. Ti xursinde ke wa kontinini daga nan nan daga wara ma sallen bita sikkandi kiyen ŋa na xenu. Kiyen ga hata ga xenu bane a ɲeme. Sallen bita naxatandi sallen ɲeme. Sallen pintano. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲa ga fami moxon po siri, Alla ga nin da ga famunday. Alla ga no kanda. Kande ke halle, Alla ga ntin da ga sankundi. Ken bire, wona lenki darsun kempendi key. Gelli Allahu tabaraka wa taala ga na jamu toxo. Wuni ngara baga Alla ga na xumbane koyoyi. Har so wa kontinene. Lehiyanu ko xibaren ŋa. A ho siren ŋa ni kebe a ga bakka bugu moxo beri. Mani do mani ŋa jabe a ga n xawa bakka tayi. Donc, o na ri masala kun xa kama. O na Alla ɲaga fami po sire, Alla ga nin daga famundi. Kanda inna Alla maxa, Alla ga nin daga kanda. Sondomu ku norondi na Alla maxa, Alla ga nin daga sondomu norondi di, ti dinan noronde ŋa, ti dinan kande ŋa. Na Allahu tabaraka wa taala ɲaga nke daga kunda xaso hormante kebe o ga noxondi. O suna duwawun ga bundi sarere muku dangani ayugu manda ya xarimma. Alla na barke ro di di. Alla ga na barke ho kino di ya. Wi gille de saha. Alla ga na ɲodi dangani ya Rabbi. Alla ga no di kisi. Alla ga no di tanga. Duna xeerin do alxiyamen xeeri, Alla ga no di kahadi. Alla ga no di suturu, sutura kebe, ay bayi ganta halle ya Rabbil alamin. Na Allahu tabaraka wa taala ɲaga. Sarna ku xasu ku benu ga do bangandi. I ga ɲa sababu yi na Alla dinan koyoyi. Parce que o di ni silaminu ɲa, alhamdulillahi, o da dinan ŋuti di bati. O na Allahu tabaraka wa taala ɲaga haqqe kebe ga saxu, Alla ni saxuranu murandi ya Rabbil alamin. Haqqe kebe biranten ga toxo ya Rabbi. Alla no di kanda. Alla no di sabatindi dina ke kamma. Ya Rabbi, ya Allahu, kalle ŋa na irinu o di soyi. A no ɲi tonŋun killen kamma, a no ɲi Alla killen kamma, ya Rabbil alamin. Kago muku be ni Allahu tabaraka wa taala ga da kappe sabatindi o di na xa duna di. O na muru Allahu tabaraka wa taala yi. Alla ga na kappe ke ɲa dunan kappe ho sire yi. Alla ga na ɲo dangani alxiyaman kota kappe ho sire jannatil firdausi xari ya Rabbil alamin. O na muru Allahu tabaraka wa taala yi. O axini ku yigum mani, a do axini ku yaxarin mani. O sumpondo xati. O kagumu ku, a yigumma, walma o kagumu ku, o na muru Allahu tabaraka wa taala yi, axini ku kagumu, i remmu. O sumpu, yugummanu, yaxarimmanu, na muru Allahu tabaraka wa taala yi, Alla ga na hinne bane su yi. Alla ga na yampa bane su maxa. Alla ga na bane su kanda. Kande ke halla Alla ga nto sankundi. Alla ga do ɲa sumpu i duna di moxo be, no ɲa xati, o do kagumu ku, do remmu ku. Ya Rabbi, ya Allahu, do xabla, na muru Allahu tabaraka wa taala yi. Alla ga na arjanna xanno ndo dangana ko a ga do ɲa sumpu do xati duna di moxo be, ya Rabbil alamin. Na muru Allahu tabaraka wa taala yi. Xaranmoxo ni ku be ni. I ga do katten taxu, o kittin taxu wala xanga. Na muru Allahu tabaraka wa taala maxa xaranmoxonu ku. I sarno ndi, sarno carno. A di kagumu ku di remmu. Di sumpundi xatindi xabila, ya Rabbi, Alla ga na hinna suyi. Alla ga na yampo di maxa, Alla ga no di kahu jannatil firdausi di. Haqqe kebe ga saxu, ya Rabbi, Allahu tabaraka wa taala mpinni ya ni saxuranu ku murandi ni nemandi. Haqqe kebe ga berne, ya Rabbi, Alla ga no di kisi Iblisa yi, Alla ga no di kanda, Alla ga no di birandi silamaxun kamma, Alla ga no di kari silamaxun kamma. O nta mungunu jatigini ko ya abada, jatigini ku benu ga hinno i ti Alla yi, i ga do de mati Allahu tabaraka wa taala yi, ma muso mundo yi, ma hohon dambe mundo yi, da ɲa li wajhillah. O na muru Allahu tabaraka wa taala maxa, Alla ga na hinne sakkanu benu gidi, haqqu ku benu ga berne, Alla ga no di kanda. Alla ga na barke ro kanu ku di kanundi, ya Rabbi. Alla ga na barke ro sare remmu ku di sare remmundi. Alla ga na barke ro debu ku di debundi. Alla ga na barke ro jamanu ku di jamanundi. Alla ga na barke ro silamaxu di. Alla ga na barke ro la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A ga bugu lakka su di. Na muru Allahu tabaraka wa taala. Haqqe kebe ga ŋiɲen ŋuri, a do haqqe kebe ga ŋiɲen kamma. La ilaha illallah kun nana su. Kimbakkan do kenkenan do bambugun do sahili. Hata xullen do hata binne na muru Allahu tabaraka wa taala maxa. Alla ga na hinne la ilaha illallah kun nana su. Alla ga na yampa su maxa. Alla ga na hinna su, na su kahu annabi ɲimmen jamanga. La ilaha illallah, a ya di silamaxun kacci xore Alla ga do ɲamari. Nantu o ntigitaye. Annabi ɲimmen da ke ɲa bangando dangani, أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، ومن قالها عصم مني دماءهم وأموالهم إلا بحق شرعي ينوي حسبه على الله. Annabi ɲimmen do ke ya loyi, i di ɲamarin na soron ga jamme ga na ti لا إله إلا الله محمد رسول الله. Sere be nda ke ko, an na bure laganden kabinŋa, an poren jukken kabinŋa, ganta Alla sariyan ŋa na an batude ŋa na Alla haqiqa siginda ŋa an korosinden kutten ŋa Allahu tabaraka wa taala maxa. Ken bire ke لا إله إلا الله ni dina ke milli manan ka gunci pas mahanan ni ke ay. Ke ga bugu latta su de Alla kanne kamma, Alla xanuyen kamma, annabi ɲimmen ga da ɲamara ga da dabari ke ŋale hala kamma. O na moro Allahu tabaraka wa taala yi. An ga ra fofon dabari, an do Allahu tabaraka wa taala maxa yare Alla ga na yan pasu di ti لا إله إلا الله, konne ke sababu yi. Nan ka ho annabi ɲimmen jamaŋa ti لا إله إلا الله sababu yi. Alla ga hinne no yi no ko annabi ɲimmen jamaŋa na arjanna holla xenŋu ɲi norondi arjanna di bisalami. O na taxara ŋa na السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.